Բայց ժամանակը պիտի գայ ու հիմա ալ է, երբ ճշմարիտ երկրպագողները երկրպագութիւն պիտի ընեն Հօրը, հոգիով ու ճշմարտութիւնով։ Վասն զի Հայրն ալ իրեն այնպիսի երկրպագողներ կ'ուզէ։ Աստուած հոգի է, եւ իրեն երկրպագողներն ալ պէտք է որ հոգիով ու ճշմարտութիւնով երկրպագութիւն ընեն։ Եկէք մենք ալ շարունակենք մեր պաշտամունքը, երգելով երգ թիւ 3, ոտքի վրայ։ Աստուած իմ, երբ հոգիս նայի ամէն ողորմութեանդ, ուրախութեան մէջ կ'ընկղմի սիրոյ եւ ցնծութեան։ Հազարաւոր շնորհքներ քեզմէ ամէն օր կ'ընդունիմ, բայց քու պարգեւներուդ մեծն է այս շնորհակալ սիրտին։ Բոլոր կենաց օրեր երգեմ Տէրոջը սէրն գթած, երկնից մեծ ձայն պիտի կրկնեմ ի մէջ հրեշտակաց։ Ես յաւիտեանց ուրախ երգեր կ'ուզեմ քեզի երգել, չեն բաւական անթիւ դարեր քու սէրդ փառաբանել։ Մինչ ոտքի վրայ ենք, միասնաբար կարդանք Ընթերցում թիւ 12, որը գտնուի երգարանին ետեւի բաժինը։ Երանի անոր, որուն յանցանքներուն թողութիւն եղաւ ու անոր մեղքերը ծածկուեցան։ Երանի այն մարդուն, որ Տէրը աւերածութիւն չի սեպեր անոր, ու անոր հոգիին մէջ նենգութիւն չկայ։ Երբ լուռ կեցայ, ոսկորներս մաշեցան, իմ ամէն օր աղաղակելովս։ Վասն զի ցորեկ ու գիշեր քու ձեռքդ իմ վրաս ծանրացաւ, իմ կացութիւնս ամառուան չորութեան դարձաւ։ Իմ մեղքս քեզի յայտնեցի ու իմ անօրէնութիւնս չծածկեցի։ Ըսի թէ Տէրոջը պիտի խոստովանիմ յանցանքներս, որ դուն թողուցիր իմ մեղքիս անօրէնութիւնը։ Ասոր համար ամէն աստուածապաշտ աղօթք պիտի ընէ քեզի քու գտնուելու ժամանակդ, արդարեւ շատ ջուրերուն հեղումներուն ատենը անոր պիտի չմօտենամ։ Ես իմ ապաստարանս, հեղումներէն զիս պիտի պահես, դուն զիս պիտի պատես ազատութեան երգերով։ Քեզի պիտի սորվեցնեմ ու երթալու ճամբան պիտի ցուցնեմ քեզի։ Քեզի պիտի խրատեմ, իմ աչքս քու վրադ պիտի ըլլայ։ Ամբարիշտին տանջանքները շատ պիտի ըլլան, սակայն Տէրոջը յուսացողին չորս կողմը ողորմութիւն պիտի պատէ։ Ով արդարներ, Տէրոջմով ուրախ եղէք ու ցնծացէք, ցնծութեամբ երգեցէք, դուք ամէնքդ, որ սրտով ուղիղ էք։ Աղօթենք։ Երկնաւոր Հայր, շնորհակալ ենք քեզի այսօրուան համար, որ դուն, Տէր, մեզ կը շնորհես ու կը հաւաքուինք հոս քու տանդ մէջ քեզ պաշտելու, քեզ փառաբանելու, քեզ օրհնելու եւ քեզմէ օրհնուելու, Տէր։ Կը խնդրենք, որ դուն այս պաշտամունքը քու Սուրբ Հոգիովդ առաջնորդես մեր միտքն ու սիրտն ու հոգին, պատրաստես այսօրուայ պաշտամունքին եւ քարոզին։ Ամէն։ Մեր նստած տեղերէն պիտի երգենք երգ թիւ 94։ Տէր, ինծի առաջնորդէ, որ չմոլորիմ քեզմէ, խաւարին է իմ ճամբան, Տէր, սիրովդ եղիր պաշտպան։ Տէր իմ, Տէր իմ, Տէր, ինծի առաջնորդէ, միշտ սիրով ճամբաս ուղղէ, ամէն օր ձեռքէս բռնէ։ Դուն հոգւոյս լեր ապաստան, երբ ցաւոց ալիք կու գան, ապահով եմ, Տէր, քու քով, կեանք անդորր ունիմ քեզմով։ Տէր իմ, Տէր իմ, Տէր, ինծի առաջնորդէ, միշտ սիրով ճամբաս ուղղէ, ամէն օր ձեռքէս բռնէ։ Տէր Յիսուս, ուղղէ ինձ կենաց, զիս հասցուր երկիր փառաց, հոն երգեմ երգ յաղթութեան, քեզ գովեմ ես յաւիտեան։ Տէր իմ, Տէր իմ, Տէր, ինծի առաջնորդէ, միշտ սիրով ճամբաս ուղղէ, ամէն օր ձեռքէս բռնէ։ Բարի լոյս ձեր բոլորին, անգամ եւս բարի եկած ենք բոլորս Աստծոյ տունը։ Ուրախութիւն է քով-քովի հաւաքուիլը կիրակի առաւօտ Աստծոյ տանը մէջ եւ փառաբանել եւ պաշտել եւ օրհնել Տէրը։ Ամէն անգամ որ ասիկա կ'ընենք, Տէրը կ'այցելէ եւ կը նորոգէ մեր հաւատքը, կը նորոգէ մեր սէրը իրեն հանդէպ եւ իրարու հանդէպ։ Այնպէս որ քաջալերական է, որ բոլորս ներկայ ըլլանք եւ այս ժամը Տէրոջը յատկացնենք։ Շնորհակալութիւն ձեզի, որ անոնք, որոնք ինծի համար մտահոգուած էին, ինծի համար կ'աղօթէին կոր, շատ շնորհակալ եմ, Տէրը օրհնէ։ Այնպէս որ Տէրը առիթը տուաւ ինծի այցելութիւնս ընելու եւ ակնկալութենէս շատ աւելի Տէրը իր գործը ըրաւ, երբ Լիբանան կը գտնուէի, եւ մէկ օր ուշացումով կրցայ ընտանիքիս միանալ եւ այսօր ձեզի հետ միանալ։ Աստծոյ փառք կու տամ իր բարիքներուն եւ շնորհքներուն համար եւ շնորհակալ եմ ձեզմէ ամէն մէկուդ, որ ձեր աղօթքներով ինծի յիշեցիք։ Ուրախութիւն է այսօր, որ եկեղեցւոյ պաշտամունքէն վերջ միասին առիթը պիտի ունենանք վարի սրահին մէջ, Արոյեան սրահին մէջ, միասին Միջինքի ճաշկերոյթը ունենալու։ Շնորհակալութիւն անոնց, որոնք իրենց բաժնեկցութիւնը բերին ծրագրելու, պատրաստելու, եփելու, որպէսզի բոլորս առիթը ունենանք այսօր վայելելու այս ճաշկերոյթը, վայելելու իրարու, վայելելու իրար ներկայութիւնը։ Այնպէս քաջալերական է, որ բոլորս ներկայ ըլլանք եւ մասնակցինք այս ճաշկերոյթին։ Ունինք Զատկուայ կողովներ պատրաստուած, ամէն տարուայ մեր եկեղեցւոյ սովորութեան պէս, այս տարի եւս գեղեցկօրէն զարդարուած Զատկուայ կողովներ պիտի պատրաստուին, որոնք պիտի վաճառուին Ծաղկազարդի կիրակին, Մարտ 29-ին, պաշտամունքէն վերջ, սուրճի սպասարկութեան միջոցին, դարձեալ Արոյեան սրահին մէջ։ Միտքերնիս ունենանք ուրեմն Ծաղկազարդի կիրակին, ամսուն 29-ին, պատրաստուած գանք, որ կարողանանք մենք ալ ունենալ այս Զատկուայ կողովները։ Դարձեալ շնորհակալութիւն կը յայտնենք անոնց, որոնց մասնակցութիւն բերին, իրենց ժամանակը տուին, իրենց գործը տուին եւ տակաւին պիտի տան, պատրաստելու այս կողովները, որպէսզի մեր տուները տանելով մենք ալ ուրախանանք, օրհնուինք, մեր տուներն ալ օրհնուին այդ կողովներով։ Ուրեմն քաջալերական է, որ բոլորս գնենք այդ կողովները, ունենանք եւ մեր տուները զարդարենք այս գեղեցիկ կողովներով։ Շատ կարեւոր յայտարարութիւն կայ եւ ատի ալ կապուած է աւագ շաբթուայ պաշտամունքներուն։ Ուրեմն, հաճեցէք միտք պահել աւագ շաբթուայ մեր երկու պաշտամունքները, որոնք տեղի պիտի ունենան հետեւեալ շարքով։ Ուրեմն, հինգշաբթի, ապրիլի 2-ին, հաղորդութեան պաշտամունք պիտի ըլլայ երեկոյեան ժամը 7-ին։ Հինգշաբթի, ապրիլ 2, երեկոյեան ժամը 7-ին։ Իսկ ուրբաթ, յաջորդ օրը, ապրիլ 3-ին, խաչելութեան պաշտամունք պիտի ըլլայ, բայց ժամը 6-ին։ Ուրեմն նկատի ունենանք հինգշաբթի ժամը 7-ին, ուրբաթ ժամը 6-ին։ Աղօթքով եւ երկիւղածութեամբ ներկայ ըլլանք մեր Տէրոջ Յիսուս Քրիստոսի յարութեան նախօրեակին տեղի ունեցող այս երկու պաշտամունքներուն։ Դարձեալ շատ կարեւոր է եւ քաջալերական է, որ այս պաշտամունքներուն ներկայ ըլլանք այս աւագ շաբթուայ ընթացքին, որպէսզի կարողանանք պատրաստուիլ հոգեւորապէս տօնելու Սուրբ Զատիկը, յարութեան տօնը։ Ուրեմն, սիրելիներ, բոլորս մասնակցինք եկեղեցւոյ այս գործունէութիւններուն, որոնք կարեւոր թուականներուն տեղի պիտի ունենան։ Այս թուականները ձեզի հիմակուընէ կը յայտարարենք, որպէսզի ձեր գործերը դասաւորէք, ձեր ժամանակները դասաւորէք, որպէսզի կարողանաք բոլորս ներկայ ըլլալ, միասին աղօթել, միասին Աստուծոյ խօսքը լսել եւ միասին օրհնուիլ եւ մեր հաւատքը զօրացնել։ Այսօր շնորհակալ ենք, որ Բենջամին Էլենջյանը մեզի Աստուծոյ խօսքէն բաժին մը պիտի կարդայ, եւ անի ալ Սաղմոս 32-ն է, ինչ որ մենք քիչ առաջ փոխասաց ընթերցումի մէջ կարդացինք հայերէնով, ինք անգլերէնով պիտի կարդայ։ Benjamin, we welcome you and we love you. We appreciate what you're doing and may the Lord bless you. Բարի լույս, I'll be reading from Psalms 32, verses 1 to 7, and then verse 11. The joy of forgiveness. Blessed is he whose transgression is forgiven, whose sin is covered. Blessed is the man to whom the Lord does not impute iniquity, and in whose spirit there is no guile. When I kept silent, my bones grew old, through my groaning all the day long. For day and night your hand was heavy upon me. My vitality was turned into the drought of summer. I acknowledged my sin to you, and my iniquity I have not hidden. I said, "I will confess my transgressions to the Lord," and you forgave the iniquity of my sin. For this cause everyone who is godly shall pray to you in a time where you may be found. Surely in a flood of great waters they shall not come near him. You are my hiding place. You shall preserve me from trouble. You shall surround me with songs of deliverance. Verse 11. Be glad in the Lord and rejoice, you righteous, and shout for joy, all you upright in heart. Amen. Աստուծոյ սրբազան խօսքէն պիտի կարդանք Ղուկաս Աւետարան 10-րդ գլուխ, 1-էն 10 համարներ։ Օր մը Յիսուս Երիքովի մէջէն կ'անցնէր, ահա մարդ մը Զաքէոս անունով, որ մաքսապետ ու հարուստ էր, կ'ուզէր տեսնել, թէ ով է Յիսուսը։ Բազմութենէն չէր կրնար, վասն զի հասակով կարճ էր։ Ուստի յառաջ վազեց ու ժանտաթզենիի մը վրայ ելաւ, որպէսզի զանիկա տեսնէ, քանի որ անկէ պիտի անցնէր։ Երբ Յիսուս այն տեղը եկաւ, վեր նայելով, զանիկա տեսաւ ու ըսաւ անոր. «Զաքէոս, շուտ ըրէ, ատկէ վար իջիր, վասն զի այսօր քու տունդ պիտի կենամ»։ Ան ալ արտորալով վար իջաւ եւ ուրախութեամբ ընդունեց զանիկա։ Երբ ամէնքն ալ տեսան, կը տրտնջէին ու կ'ըսէին թէ. «Մեղաւոր մարդու քով մտաւ իջեւան ընելու»։ Զաքէոս կայնեցաւ ու ըսաւ Տէրոջը. «Տէր, Ահա իմ ունեցածիս կէսը աղքատներուն կու տամ, ու եթէ զրպարտութեամբ մէկուն զրկանք ըրած եմ, չորեքապատիկը կը հատուցանեմ անոր»։ Յիսուս ըսաւ անոր. «Այսօր այս տանը փրկութիւն եղաւ, վասն զի ասիկա ալ Աբրահամի որդի է։ Վասն զի Որդին մարդուն եկաւ, որպէս զի կորսուածը փնտռէ ու փրկէ»։ Ամէն։ Կ'ողջունենք ձեզ Քրիստոսի պատուական անունով, որ եկած էք Մեծ Պահոց այս շրջանին միասնաբար Աստուած պաշտելու։ Ասիկա Մեծ Պահոց չորրորդ կիրակին է, երեք կիրակի վերջը Զատիկը պիտի տօնենք։ Ուրեմն շաբաթները տեսնէք որչափ արագ կերպով կ'անցնի։ Ուրեմն մենք ալ արագ կերպով պատրաստուինք աղօթքի մէջ մեր հոգեւոր շինութեան համար, Տէրոջը կամքը կատարելու եւ մեզի ինկած ծառայութիւնը կատարելու Տէրոջ տան մէջ, ինչպէս նաեւ մեր տուներուն մէջ եւ ուր որ Աստուած մեզի կ'առաջնորդէ որ գործենք։ Ասոր համար վստահ եմ կ'աղօթէք ձեր տուներուն մէջ, ինչպէս նաեւ Տէրոջ տան մէջ ալ աղօթքով անոր առջեւ կենալու համար Աստուած մեզ կ'առաջնորդէ։ Փառք եւ գոհութիւն կը մատուցանենք քեզի, երկնաւոր Հայր, որ այսօր դարձեալ քու ներկայութեանդ մէջ կը գտնուինք քու զաւակներովդ միասին, որպէսզի քու անունդ օրհնենք եւ քու ձայնդ լսենք, ինչպէս նաեւ քու կամքդ կատարենք։ Կը խոնարհինք անգամ մը եւս քու սրբութեանդ առջեւ, որպէսզի կարենանք տեսնել մեր անսուրբ վիճակները, մեր անսուրբ կեանքը, որպէսզի, ով Տէր, անգամ եւս խոնարհելով մեր սրտերը բանանք քու առջեւդ, կոտրած ու խոնարհ սրտերով, ով Տէր, քու առջեւդ կու գանք, որպէսզի մեզ լուաս, մաքրես, ձիւնէն աւելի ճերմակ ընես։ Խնդրենք քեզմէ, որպէսզի այն խօսքը, որ պիտի լսենք քու զաւկիդ միջոցով, դուն, ով Տէր, մեր սրտերը պատրաստէ, որպէսզի անոնք կարենան օրհնութիւն ըլլալ մեզմէ ամէն մէկուն համար, որ այս շրջանին կարենանք աւելի քեզի մօտ ապրիլ, թէ հաւատքով եւ մեր հաւատքի կեանքով։ Օրհնէ, ով Տէր, նաեւ ամէն անոնք, որոնք ունին, ով Տէր, իրենց դժուարութիւնները, նեղութիւնները, ցաւերը, տառապանքները եւ կամ իրենց սուգերը, ով Տէր։ Անոնց, ով Տէր, հետը ըլլաս, քու ներկայութիւնդ, ով Տէր, անոնցմէ չզլանաս, հապա, ով Տէր, քու սէրդ, շնորհքդ անգամ եւս անոնց յայտնես Սուրբ Հոգիովդ։ Ամէն անոնք, որոնք, ով Տէր, այս պաշտամունքին առցանց կը հետեւին, զիրենք ալ, ով Տէր, օրհնես իրենց գտնուած տեղերուն մէջ եւ պահես զիրենք, ով Տէր, քու սիրոյդ եւ շնորհացդ մէջ։ Խնդրենք քու խաղաղութիւնդ աշխարհի վրայ թող տիրէ, խաւարը թող անհետանայ, սակայն, ով Տէր, քու լոյսդ ծագի, որպէսզի կարենանք, ով Տէր, քու ներկայութիւնդ վայելել։ Շնորհակալ ենք քեզմէ, ով Տէր, որ մեր եղբայրը Տիգրանը դուն ապահով վերադարձուցիր մեզի եւ շնորհեցիր, որ դարձեալ, ով Տէր, մենք միասին ըլլանք, ինչպէս նաեւ շատ մը ուրիշ ճամբորդներ, բայց, ով Տէր, անոնք, որոնք հոն կը մնան, մանաւանդ հայ ազգի զաւակներ Միջին Արեւելքի մէջ, խնդրենք, ով Տէր, որ դուն զիրենք պահես եւ, ով Տէր, պաշտպան ըլլաս, քու ներկայութիւնդ անոնց հետ ըլլայ, պէտք եղած համբերութիւնը, հաւատքը, յոյսը, ով Տէր, իրենց շնորհես, որպէսզի, ով Տէր, կարենան իրենց կեանքերը շարունակել։ Այս ուղղութեամբ, ով Տէր, կը խնդրենք քեզմէ, որ մեր երկիրն ալ պահես քու սիրոյդ մէջը եւ քու եկեղեցիդ պահես օրհնութիւններով ու դուն փառաւորուիս մեր կեանքերուն մէջը։ Այս բոլորը կը խնդրենք մեր Տէրոջը Յիսուս Քրիստոսի անունով, որուն կը վայելէ փառք, իշխանութիւն եւ պատիւ, հիմա ու յաւիտեանս։ Ամէն։ Այսօրուայ քարոզէն առաջ երգենք երգ թիւ 145 «Ոտքի վրայ»։ պայծառ յոյս չկար ինձ համար, բայց լսեց Փրկիչ իմ ձայն, ինձ եկաւ օգնութեան։ Վեր բարձրուց զիս ջուրէն ալեւ իրեն, սէր վերցուց զիս, սէր վերցուց զիս, երբ չկար ոչ մի ճար, սէր վերցուց զիս, սէր վերցուց զիս, սէր վերցուց զիս, երբ չկար ոչ մի ճար, սէր վերցուց զիս։ Ինձ պարգեւեց սիրտ մը նոր, զայն կու տամ ես անոր։ Միշտ ներկայ է հետս ան, սէրն հզօր ինձ պաշտպան։ Ալիքն է Տէրն իմ կեանքին, ես ծառան իմ փառքին։ Իմ երգս անոր մինչ ի մահ իր սէրն ըլլայ։ Սէր վերցուց զիս, սէր վերցուց զիս, մինչ չկար ոչ մի ճար, սէր վերցուց զիս, սէր վերցուց զիս, սէր վերցուց զիս, երբ չկար ոչ մի ճար, սէր վերցուց զիս։ Դու խոր ծովէն կատաղի, վեր նայէ Յիսուսին, Տէր է ծովուն դարաման, բուռ ալիք տեղի տայ։ Տայ քեզ լման փրկութիւն, քեզ սրբէ սուրբ արիւն, նոր կեանք մը Տէրն հզօր տայ քեզ այսօր։ Սէր վերցուց զիս, սէր վերցուց զիս, երբ չկար ոչ մի ճար, սէր վերցուց զիս, սէր վերցուց զիս, սէր վերցուց զիս, երբ չկար ոչ մի ճար, սէր վերցուց զիս։ Ինչպէս պատուելին յայտարարեց, որ մենք արդէն կը գտնուինք չորրորդ կիրակիին մէջ, Սուրբ Պահոց ժամանակաշրջանին, եւ կը պատրաստուինք տօնախմբելու մեր Փրկչին Յիսուս Քրիստոսի յարութիւնը։ Եւ մինչ այդ, այս կիրակիները, այս ժամանակը եւ այս 40-օրեայ պահեցողութեան ժամանակը կը գործածենք, կ'օգտագործենք, որպէսզի կարողանանք աւելի մօտենալ Աստուծոյ, կարողանանք աւելի մեր անձերը քննել, ինքզինքնիս քննել եւ թոյլ տալ, որ Աստուած ինքը մեզ քննէ, մեզի փոխէ, մեզի զօրացնէ եւ մեզի նոր հաւատքով լեցնէ։ Անոր համար կարեւոր են այս կիրակիներու քարոզները լաւ մտիկ ընել եւ թոյլ տալ, որ Սուրբ Հոգին մեր ականջները բանայ եւ մեզի սորվեցնէ, մեզի առաջնորդէ իր խօսքին ընդմէջէն։ Այսօրուայ ընտրած նիւթս, վստահ եմ, որ մեր մեծամասնութեան քաջածանօթ է, եւ ատի ալ Զաքէոսի պատմութիւնն է։ Զաքէոսի այս դէպքը Աւետարանին մէջ միայն մէկ անգամ յիշուած է, անի ալ Ղուկաս 19-րդ գլուխին մէջ։ Թէպէտ մէկ անգամ յիշուած է, բայց անիկա բաւական խորունկ իմաստով պատմութիւն մըն է, դէպք մըն է, որ կատարուեցաւ, երբ Յիսուս սկսաւ Երուսաղէմ երթալ։ Եւ ասիկա կը պատահի Երուսաղէմի մուտքէն առաջ, ինչ որ մենք Ծաղկազարդ կ'ըսենք։ Ուրեմն, հաւանաբար, քանի մը օրուայ տարբերութիւն կար, երբ Յիսուս Երուսաղէմ կ'երթար, ճամբու ընթացքին անցաւ Երիքովէն։ Եւ Երիքովը քաղաք մըն էր, ոչ Երուսաղէմէն հեռու, որ բաւական ժողովուրդ կ'ապրէր։ Եւ այս Աւետարանի մէջ, երբ որ կը կարդանք, կը տեսնենք, որ Երիքովի ժողովուրդը լուր կ'ունենայ, որ Յիսուս իրենց քաղաքէն պիտի անցնի։ Եւ շատերը կը ծրագրեն անշուշտ քաղաքի մայր ճամբուն վրայ շարուիլ, հաւաքուիլ, որպէսզի տեսնեն Յիսուսը։ Ըսեմ, որ արդէն այս ժամանակին Յիսուս բաւական հռչակաւոր էր, արդէն իր առաքելութեան երրորդ տարին էր։ Աւելի ճիշդը, երրորդ տարուայ վերջաւորութեան էր, ճիշդ խաչելութենէն առաջ։ Ո՞վ էր Զաքէոս։ Զաքէոս, Աստուծոյ խօսքը մեզի կ'ըսէ, մաքսապետ էր։ He was a tax collector. Actually, he was a chief tax collector. Շատ հաւանաբար մեծահարուստ էր եւ խաբեբայ էր, բայց ասկէ աւելին, մարդիկ կ'ատէին զինքը, չէին սիրեր։ Իրենց tax-ը առնողն էր։ Հիմա մենք tax-երու ժամանակն է, ո՞վ կը սիրէ ձեզմէ tax վճարել, մէկը կա՞յ, որ ուրախութեամբ կ'ուզէ, կը սպասէ այս օրերը, որ tax վճարէ։ Զաքէոս այդ անձն էր, որ կու գար մարդոց դուռերը կը զարնէր եւ tax-ը կ'ուզէր։ Եւ ոչ թէ միայն tax-ը կ'ուզէր, իր բաժինն ալ կ'ուզէր։ Օրինաւոր tax-էն աւելի իր բաժինն ալ կ'ուզէր։ Մէկը չէր սիրեր զինք։ Ամէն մարդ, երբ որ տեսնէր, հաւանաբար իր ճամբան կը փոխէր։ Բայց այս բոլորին ընդմէջէն կարեւոր յատկութիւն մը ունէր Զաքէոս, անի ալ հասակով կարճ էր։ Հիմա իր հասակը կարճ ըլլալուն չի նայեցաւ, ըսաւ, որ անպայման բան մը պիտի ընեմ, որ Յիսուսը տեսնեմ։ Հաւանաբար յաջող մէկն էր, հաւանաբար ունէր ինչ որ կ'ուզէր կոր ունենալ եւ ալ աւելին, բայց մարդոց սէրը չունէր։ Մարդիկ հեռու էին իրմէ։ Բայց այս բոլորին ընդմէջէն ուզեց Յիսուսը տեսնել։ Հետաքրքրութիւն մը, curiosity, որ իր մէջը ծնաւ այդ վայրկեանին։ Անպայման պիտի տեսնեմ այս Յիսուսը ով է։ Մեր քաղաքէն պիտի անցնի։ Պէտք է որ տեսնեմ։ Բայց երկու արգելքներ կար։ Ժողովուրդը։ Ամէն մարդ չէր սիրեր զինք։ Ժողովուրդէն հեռու էր ինք։ Ասիկա մէկ արգելք մըն էր։ Ուրիշ արգելք մըն ալ իր արժանապատուութիւնն էր։ Ամէն մարդ թերեւս երես դարձնէր զինք, ամէն մարդ թքէր իր վրայ, ամէն մարդ հեռու պահէր զինքը, հրէր զինքը։ Եւ այդ բոլորի մէջ ինքը գէշ պիտի զգար։ Իսկ հասակն ալ կարճ էր։ Ամէն մարդ պիտի շարուէր իր առջեւը, ինչպէ՞ս պիտի տեսնէր Յիսուսը։ Ուրեմն այս մարդը խելացութիւնով մտածեց, ըսաւ, որ ամենալաւ միջոցը ծառ մագլցիլն է։ Եւ մարդոցմէ հեռու կ'ըլլամ, եւ հասակս ալ կը բարձրանայ։ Ամենալաւ view-ն կ'ունենամ իմ առջեւս, ամենալաւ տեսարանը կ'ունենամ իմ առջեւս տեսնելու Յիսուսը։ Աստուծոյ խօսքը նայեցէք մեզ ինչ կ'ըսէ։ Երբ Յիսուս այնտեղ եկաւ, վեր նայելով զանիկա տեսաւ ու ըսաւ անոր. «Զաքէոս, շուտ ըրէ, ատկէ վար իջիր, վասն զի այսօր քու տունդ պիտի կենամ»։ Ան ալ արտոլալով վար իջաւ եւ ուրախութեամբ ընդունեց զանիկա։ Երեւակայեցէք, ֆիլմի պէս երեւակայենք մեր մտքին մէջ, ժողովուրդը հաւաքուած է, Զաքէոսը ծառին վրան է եւ Յիսուս իր աշակերտներով կ'անցնի։ Հիմա բոլորին մտքին մէջ այն է, բոլորին ակնկալութիւնը այն է, որ Յիսուս այդ քանի մը երկվայրկեանի մէջ այն տեղէն պիտի անցնի եւ պիտի երթայ։ Եւ Զաքէոս ալ պիտի ըսէ. «Օ, աս է Յիսուսը ուրեմն, որու մասին շատ լսեր եմ ես, ուրեմն ծառէն վար պիտի իջնէ եւ իր տունը պիտի երթայ»։ Ասիկա էր ակնկալութիւնը։ Աս էր, որ ամէն բան կը սպասէր, բայց ի՞նչ պատահեցաւ։ Յիսուս կու գայ, ծառին առջեւը կը կենայ, վեր կը նայի, իր անունը կու տայ եւ կ'ըսէ. «Վար իջիր։ Վար իջիր, Զաքէոս»։ Դէպք մը, որ երբեք մէկու մը միտքէն չէր անցներ, որ Յիսուս ընէ։ Զաքէոս ինքն ալ անակնկալի եկաւ։ Յիսուս ուրկէ՞ գիտէ իմ անունս։ Ինչպէ՞ս գիտէ ինծի։ Արդեօք կը ճանչնա՞յ ինծի։ Արդեօք ատքա՞ն ատելի մէկն եմ ես, որ ամէն մարդ խօսեր է իմ մասիս։ Զաքէոսի համար ալ անակնկալ էր։ Ինքն ալ չգիտցաւ, որ այդպէս տեղի պիտի ունենայ։ Յիսուս չորս կէտեր ըրաւ, չորս բան ըրաւ։ Կեցաւ, վեր նայեցաւ, անունը տուաւ եւ չի բաւեր ասքան, ըսաւ, որ այսօր քու տունդ հիւր պիտի գամ։ Ինքնակոչ հիւր մը եղաւ։ Եւ ասիկա, կարծէք, ոչ թէ միայն ակնկալութիւն մըն էր, այլ ակնկալութենէ շատ աւելի էր։ Յիսուս շատ աւելին գնաց, ինչ որ երբեք ոեւէ մէկու մը մտքին մէջ չկար, որ Յիսուս այդպէս կ'ընէ։ Զաքէոս կը պատրաստուէր կոր Յիսուսը տեսնելու, կը ծրագրէր կոր, ծրագրեց, ծառը ելաւ։ Բայց ճշմարտութիւնը, իրականութիւնը այն էր, որ Յիսուս արդէն տեսած էր Զաքէոսին։ Յիսուս արդէն գիտէր Զաքէոսի մասին, որովհետեւ անիկա բոլորին սրտերը գիտէ։ Աստուծոյ խօսքը մեզի կ'ըսէ, որ մէկը չի կար, որ Յիսուս չէր ճանչնար։ Ամէնուն կը ճանչնար։ Եւ ամէնուն սրտերը գիտէր։ Բան մը չկայ, որ գաղտնի է իրմէ։ Եւ այսօր մենք մեզի կը նայինք, վիճակը նոյնն է։ Բան մը չի կայ մեր կեանքի մէջ, որ Յիսուս չի գիտեր։ Ինչ որ մենք կ'ընենք, կամ կը խուսափինք ատեններ, որ մէկը չտեսնէ իմ ըրածս, մէկը չլսէ իմ ըսածս, բայց Աստուած կը տեսնէ։ Աստուած գիտէ։ Յիսուս ինք գիտէ։ Բաներ, որ հաւանաբար մենք չենք գիտեր, մեզի համար գաղտնիքներ են, բայց իրեն համար գաղտնիքներ չեն։ Ինչ որ խաւարի մէջ է, Աստուծոյ քով լոյսի մէջ է։ Եւ ասիկա ձեւով մը Աստուծոյ շնորհքն է, որ Աստուած ամէն բան գիտէ եւ իրեն համար գաղտնի բան չի կայ։ Մեր կեանքի մէջ Աստուած ամէն բան գիտէ։ Գաղտնի բան չունինք մենք Աստուծոյ առջեւ։ Թերեւս գաղտնիքներ ունինք մեր շուրջիններէն։ Թերեւս գաղտնի բաներ ունինք նոյնիսկ մեր տունին մէջ, մեր կողակիցէն, մեր զաւակներէն, մեր ծնողներէն։ Բայց Աստուած գիտէ։ Աստուծմէ ոչ մէկ բան կրնանք պահել։ Մանաւանդ մեր մեղքերը։ Աստուծմէ չենք կրնար պահել։ Անոր համար որքան կարեւոր է խոստովանիլ Աստուծոյ առջեւ։ Եւ որ կը խոստովանինք, նոր բան մը չենք ըսեր Աստուծոյ, այլ իր գիտցածը պարզապէս կ'ըսենք, որ ես ասիկա քեզի կ'ըսեմ կոր, որովհետեւ գիտեմ, որ դուն գիտես։ Բայց կ'ըսեմ կոր խոստովանելու, որ ներես ինծի։ Աստուած ամէն բան գիտէ։ Զաքէոս, շուտ ըրէ, վար իջիր։ Նախադասութիւն մը, որ Զաքէոս, եթէ ըսենք, երազին մէջ տեսնէր, պիտի չի հաւատար, որ այդպէս պիտի ըլլայ։ Բայց իրական եղաւ։ Անոր համար յաճախ կը կրկնենք ու կրկնենք այս խօսքը, որ կ'ըսէ. «Աստուծոյ մօտեցէք եւ անիկա ձեզի պիտի մօտենայ»։ Զաքէոսի իր մէջի այդ փափաքը, որ ո՞վ է Յիսուսը, միայն տեսնեմ ո՞վ է Յիսուսը։ Յիսուս ճիշդ այդ փափաքը գործածեց, որպէսզի Զաքէոսի կեանքը փոխուի։ Պզտիկ փափաք մը սրտի մէջ։ Եւ այդ փափաքը գործի վերածեց։ Չըսաւ որ այնպէս, «Ա, ինչ լաւ կ'ըլլար ես Յիսուսը տեսնեմ»։ Չէ, կ'ուզեմ Յիսուսը տեսնել։ I want to see Jesus, կ'ուզեմ տեսնեմ։ Եւ ծրագրեց, he planned, ծրագրեց, որպէսզի ծառը ելլէ անպայման տեսնել։ Մեր կեանքի մէջ երբ որ կ'ուզենք Աստծոյ մօտենալ, հաւանաբար դժուարութիւններ ըլլան, հաւանաբար մարտահրաւէրներ ըլլան։ Բայց այդ փափաքը եթէ միայն փափաք մնայ, ատիկա կը մեռնի։ Յիսուս կու գայ եւ կ'անցնի եւ կ'երթայ։ Եւ կը կորսնցնենք այդ հանդիպումը։ Բայց երբ որ մենք այդ փափաքը գործի կը վերածենք, կը պայքարինք, որպէսզի ինչ պայքարներ որ ըլլան, պիտի պայքարիմ ես, որպէսզի Աստծոյ մօտենամ, Աստուած աւելի կը մօտենայ մեզի եւ մեր ակնկալութենէն աւելի կ'ընէ։ He does things more than what we accept, what we wait. Ժողովուրդը արգելք էր։ Եւ այս ժողովուրդին մէջ մարդիկ կային, որ ըսին, տրտնջեցին եւ ըսին. «Մեղաւոր մարդու քով պիտի մտնէ Յիսուս։ Կ'ըլլա՞յ այսպէս բան մը»։ Հիմա Յիսուս մէկը չի գտաւ այս քաղաքին մէջ, միայն Զաքէոսը, որ ամենէ շատ ատելի մէկն էր։ Այո, միայն Զաքէոսը։ Որովհետեւ Զաքէոս ամենէ շատ պէտք ունէր փոխուելու։ Ամենէ շատ պէտք ունէր։ Եւ Յիսուս ճիշդ ատոր համար աշխարհ եկաւ, որպէսզի կորսուածը փնտռէ եւ փրկէ։ Այո, Զաքէոսը։ Թէպէտ որ ընդունուած չէր, թէպէտ որ ատելի մէկն էր, բայց Յիսուս ճիշդ Զաքէոսներու համար եկաւ աշխարհ։ Ասի վերջին բանն էր, որ մարդիկ կ'ուզէին տեսնել։ Բայց Աստծոյ խորհուրդները եւ մարդոց խորհուրդները նոյնը չեն։ Աստուած տարբեր կը մտածէ։ Մենք մարդիկս տարբեր կը մտածենք։ Բայց Աստուած տարբեր կը մտածէ։ Աստծոյ համար մեղաւորը փրկելն է էականը։ Աստուած ատիկա կ'ուզէ։ Իր փափաքն է, իր առաքելութիւնն է մեղաւորը փրկելը։ Յիսուս չսպասեց, որ Զաքէոս նախ փոխուի, դարձի գայ, խոստովանի, վերջը իր տունը երթայ։ Այդ իր վիճակին մէջ, Զաքէոս, քու տունդ կ'ուզեմ գալ։ Քեզի կ'ուզեմ այցելել։ Շատ անգամներ մենք այս ճշմարտութիւնը իրարու կը խառնենք։ Եւ կը մտածենք եւ կ'ըսենք. «Այո, կ'ուզեմ որ Աստուծոյ մօտենալ, կ'ուզեմ որ իմ կեանքս տալ իրեն, բայց այս սխալները ունիմ, այս մեղքերը ունիմ։ Բերանս մաքուր չէ, շատ անգամներ մեղք կը գործեմ կոր, շատ անգամներ մարդոց կ'ատեմ կոր, նախ ինքզինքս շտկեմ, վերջը Աստուծոյ գամ»։ Սիրելիներ, ճիշդ հակառակն է։ Աստուծոյ եկուր, որպէսզի ինքը քեզի օգնէ, որ կարողանաս այդ քու վիճակէդ ձերբազատուիլ, ազատագրուիլ։ Մի փորձեր ինքզինքդ մաքրել, վերջը Աստուծոյ գալ, պիտի չի յաջողիս։ Ճիշդ հակառակն է իրականութիւնը։ Աստուծոյ եկուր նախ, խոստովանէ քու վիճակդ, քու տկար ըլլալդ, որ դուն մեղաւոր ես, որ դուն պէտք ունիս իրեն, որ դուն փրկիչի պէտք ունիս։ Եւ պիտի տեսնես ինչպէս Աստուած քու կեանքիդ մէջ պիտի սկսի աշխատիլ եւ պիտի սկսի փոխել քեզի։ Կամաց-կամաց, ժամանակի ընթացքին։ Մէկ անգամ ես սուրբ չես ըլլար, բոլորս ալ այդպէս ենք։ Բայց երբ որ կը մօտենանք Աստուծոյ, Աստուած կը մօտենայ մեզի եւ կը սկսինք փոխուիլ։ Ժամանակի ընթացքին կը սկսինք փոխուիլ։ Զաքէոս կայնեցաւ ու ըսաւ Տէրոջը. «Տէր, Ուրեմն երեւակայեցէք, Զաքէոս իջաւ վար եւ սկսաւ Յիսուսի հետ քալել։ Հո, ինչ մեծ պատիւ։ Եւ ամէն մարդ զարմացաւ։ Զաքէոսը պիտի քալէ Յիսուսի հետ։ Բայց Աստուած այդպէս ուզեց, որ այդ մեղաւորը փրկուի։ Եւ միասին գացին, Զաքէոսին տունը մտան եւ Յիսուսի ամենէ լաւ տեղը առաջնորդեց։ Զաքէոս հաւանաբար մեծ տուն ունէր, լաւ ֆըրնիչըր ունէր, հարուստ էր։ Եւ նստան միասին։ Եւ Զաքէոս կանգնեցաւ Յիսուսի առջեւ եւ ըսաւ. «Տէր, ահա իմ ունեցածիս կէսը աղքատներուն կու տամ, եւ եթէ զրպարտութեամբ մէկուն զրկանք ըրած եմ, չորեքպատիկ կը հատուցանեմ անոր»։ Նայեցէք ինչպէս Զաքէոս սկսաւ փոխուիլ։ Կամաց, կամաց։ Ասի սկիզբն էր տակաւին։ Ի՞նչ կ'ըսէ։ Կէսը աղքատներուն կու տամ։ 50%։ Okay։ Իսկ միւս մնացած կէսը ի՞նչ կ'ընեմ։ Որու որ զրպարտութիւն ըրած եմ, անգամ չորս պիտի ընեմ, times four, եւ պիտի տամ։ Չեմ գիտեր, եթէ յաջորդ օրը կամ այս իրականութենէն ետք Զաքէոս այլեւս հարուստ մէկն էր։ Չեմ գիտեր, եթէ իր քովը դրամ մնաց, իր բանկի հաշիւի մէջ, եթէ plus մնաց, չենք գիտեր։ Բայց եթէ իր կէսը աղքատներուն տուաւ եւ մնացած կէսն ալ, որու որ զրպարտած էր, անգամ չորս վճարեց, հաւանաբար բաւական իր ունեցած գումարէն հրաժարեցաւ։ Զաքէոս ասիկա չըրաւ որպէսզի փրկուի, այլ ասիկա իր փրկութեանը արդիւնքն էր։ Իր Յիսուսի հետ հանդիպելուն արդիւնքն էր։ Ոչ թէ ըսաւ որ ասիկա տամ, որպէսզի ես հիմա փրկուած ըլլամ։ Ճիշդ հակառակը։ Աստուած իր սրտի մէջ աշխատեցաւ եւ ատոր համար արդիւնք սկսաւ տալ։ Նոյն բանը կը պատահի մեզի հետ։ Եւ որ Աստուած սկսի աշխատիլ մեր սրտին մէջ, փոփոխութիւններ կը սկսին։ Բայց այդ քայլը մեր ձեռքն է։ Մենք ենք, որ պիտի մօտենանք Աստուծոյ։ Մեր մէջն է, որ այդ փափաքը պիտի սկսի։ Երբ որ ատիկա կը սկսի, այն ժամանակ կը սկսին փոփոխութիւնները, կը սկսին արդիւնքները։ Այո, Զաքէոս Աստուծոյ շնորհքովը փրկուեցաւ։ Եւ ինչպէս Մարթին Լութեր ինքն ալ կ'ըսէ, Աստուծոյ շնորհքը ձրի է։ Եւ Աստուծոյ շնորհքը միակ շնորհքն է, միակն է, մինակը կու գայ։ Բայց երբեք մինակը չի վերջանար։ Այդ շնորհքը երբ որ կ'առնենք, մեր կեանքի մէջ փոփոխութիւններ կը սկսի։ Այդ շնորհքը մեր կեանքի մէջ կը սկսի փոխել։ Կը սկսի նոր իրականութիւններ բանալ մեր առջեւը։ Salvation is of grace alone, but that grace never stays alone. Երբեք այդ Աստուծոյ շնորհքը մինակ չի մնար, մինակ չի կենար, այլ իր գործը կը սկսի ընել, իր արդիւնքը կը սկսի տալ։ Յիսուս ըսաւ անոր. «Այսօր այս տանը փրկութիւն եղաւ, քանզի ասիկա ալ Աբրահամի որդի է»։ Զաքէոս սկսաւ փոխուիլ։ Եւ ճիշդ այդ օրը, այդ վայրկեանին, Զաքէոս սկսաւ Աստուծոյ փրկութիւնը ապրիլ։ Մէկ սրտի մէջ փափաք մը, որ Յիսուսը տեսնեմ, նայեցէք ուր հասցուց իրեն։ Նայեցէք ինչ վիճակի հասցուց։ Մէկ փոքր փափաք մը, որ Յիսուսը կ'ուզեմ տեսնել եւ արգելքներուն կ'ուզեմ պայքարիլ արգելքներուն դէմ եւ ծառը պիտի ելլեմ։ Եւ ատիկա իրեն ուր տարաւ։ Արդեօք մէկը կը մտածէր, որ այդպէս, արդեօք ինքը Զաքէոս կը մտածէր, որ այդպէս կրնայ ըլլալ, երբեք։ Իրեն համար այն էր, որ ծառին վրայ պիտի ելլէ, պիտի դիտէ, ետքը Յիսուս պիտի անցնի եւ ետքը ծառէն վար պիտի իջնէ եւ իր կեանքին պիտի երթայ։ Բայց Աստուծոյ խորհուրդները մեր խորհուրդները չեն։ Քու մէջի եղած փոքր փափաք մը Աստուած կրնայ գործածել, որ քու կեանքդ փոխէ։ Յիսուս անցաւ Երիքովէն։ Ինչո՞ւ անցաւ Երիքովէն։ Որպէսզի Զաքէոս անունով մեղաւոր մարդ մը փրկուի եւ նոր կեանք ունենայ։ Վասն զի Որդին մարդոյ եկաւ, որպէսզի կորսուածը փնտռէ ու փրկէ։ Զաքէոս կորսուած մէկն էր, որ պէտք ունէր, որ մէկը փնտռէ իրեն եւ գտնէ իրեն եւ փրկուի ինքը։ Մենք հեռու չենք Զաքէոսի վիճակէն։ Իւրաքանչիւրս պէտք ունինք, որ փնտռուինք ձեւով մը, գտնուինք եւ փրկուինք։ Յիսուս եկաւ, որպէսզի այդ մէկ մեղաւոր անձը, ատելի անձը փրկուի, Տէրը գտնէ, մեղքէ ձերբազատուի, մեղքի գերիշխանութենէն ձերբազատուի, ազատութիւն ունենայ, to get the deliverance։ Երեւակայեցէք, Զաքէոս յաջորդ օրը կ'երթայ, դուռերը կը զարնէ մարդոց։ Եւ տունին հայրը կ'ելլէ կը նայի, օ, Զաքէոսն է։ Կինը կ'ըսէ. «Մի բանար, դրամ չունինք հիմա իրեն տալու»։ Չ'ըլլար, կ'ըսէ, Զաքէոսն է, պէտք է բանամ։ Եւ դուռը կը բանայ քիչ մը։ Այո, Զաքէոս, մի վախնաք։ Դրամ ուզելու չեմ եկած։ Ձեզի գողցայ ես, այդ դրամը կ'ուզեմ վերադարձնել։ Եւ այր եւ կին իրար կը նային եւ կ'ըսեն. «Ի՞նչ եղաւ Զաքէոսին»։ Պարզապէս Զաքէոս Յիսուսի հետ հանդիպեցաւ։ Եւ նոր Զաքէոս է այլեւս։ Ճիշդ նոյնը կ'ըլլայ մեզի հետ, սիրելիներ։ Երբ որ այդ մտերիմ հանդիպումը կ'ունենանք Յիսուսի հետ, մեր կեանքը կը փոխուի, մեր վիճակը կը փոխուի։ Նոր Զաքէոսներ կ'ըլլանք։ Թէպէտ մեր արտաքինը չի փոխուիր։ Զաքէոս կարճ մնաց, կարճ ալ մեռաւ հաւանաբար։ Բայց մեր ներսը կը փոխուի, մեր ներքինը կը փոխուի։ Մենք բոլորս մեղաւորներ ենք եւ պէտք ունինք Փրկիչի։ Պէտք ունինք, որ Յիսուս մեր տուները մտնէ։ Պէտք ունինք, որ Յիսուս մեզի հետ ճաշի նստի։ Պէտք ունինք, որ Յիսուս մեզի հետ խօսի։ Բոլորս ալ, այսպէս թէ այնպէս, անհնազանդ եղած ենք Աստուծոյ։ Այդպէս ծնած ենք։ Պէտք ունինք իրեն։ Պէտք ունինք, որ ինքը գայ եւ մեզի ըսէ. «Այսօր քու տունդ պիտի գամ»։ Պէտք ունինք իրմէ խօսքեր լսելու։ Այնպէս որ, սիրելիներ, մեր տուներուն դուռերը բաց թող ըլլան։ Մեր սրտերը պատրաստ թող ըլլան։ Ամէն անգամ որ Տէրը մեզի կ'ըսէ. «Այսօր քու տունդ պիտի գամ, այսօր քեզի պիտի այցելեմ»։ Եւ ինքը միշտ այդպէս է։ Միշտ կ'ուզէ մեզի այցելել։ Յիսուս կ'երթար որ Երուսաղէմ, ճամբուն ընթացքին Զաքէոսին ծառէն վար իջեցուց, բայց քանի մը օր վերջ ինք խաչը ելաւ, որպէսզի Զաքէոսի եւ Զաքէոսի պէս նմաններուն եւ մեզի մեղքերու քաւութիւն տայ, մեզի փրկութիւն բերէ։ Թէպէտ Զաքէոս ծառէն վար իջաւ, բայց Յիսուս խաչը ելաւ, կրելու համար Զաքէոսի մեղքերը, մեր մեղքերը, աշխարհի մեղքերը, եւ կարողանայ փրկութիւն բերել բոլորին։ Հեռու մի կենար, սիրտդ բաց թող ըլլայ, որ Տէրը մտնէ քու տանդ մէջ, քու կեանքիդ մէջ եւ փոխէ քեզի, որպէսզի դուն փոխուիս որպէսզի transform ըլլաս, կարողանաս նոր մարդ ըլլալ, նոր անձ ըլլալ։ Փրկութեան օրը այսօր է, վաղը չէ, գալ շաբաթ չէ, միւս շաբաթ չէ, Զատիկի օրը չէ, այսօր է, ամէն մէկ վայրկեան է, որ Աստուծոյ խօսքը կը լսենք։ Եկէք մեր գլուխները խոնարհեցնենք աղօթքի։ Տէր, շնորհակալ ենք քեզմէ, որ դուն այսքան սէր ունիս մեզմէ իւրաքանչիւրին հանդէպ։ Այսքան սէր ունիս դուն մեղաւորին հանդէպ, որ դուն չես ուզեր, որ ոեւէ մէկը կորսուի, այլ կ'ուզես, որ բոլորն ալ քու զաւակներդ ըլլան։ Կը կարդանք եւ կը տեսնենք, ով Տէր, որ դուն ինչպէս Զաքէոսին անունը տուիր եւ իր տունը գացիր եւ անոր կեանքը փոխեցիր, Տէր։ Կը հաւատանք, որ դուն մեզի ալ նոյնը կ'ընես։ Մեզի կը հրաւիրես, որ մենք մեր վիճակէն վար իջնենք, մենք մեր հպարտութենէն վար իջնենք, խոնարհինք քու առջեւդ։ Եւ այն ժամանակ դուն մեր տունը կու գաս եւ մեզի կը փոխես, մեզի նոր կեանք կու տաս։ Շնորհակալ ենք, ով Տէր, քեզմէ, այս քու սիրոյդ համար։ Տէր, կու գանք քու առջեւդ։ Ներէ մեր մեղքերը։ Մեզի կեանքով լեցուր, նոր կեանք տուր։ Ներէ մեզի մեր յանցանքները, որովհետեւ դուն ես, որ միայն կրնաս ներել։ Անոր համար կը խոստովանինք, ով Տէր, մեր գիտցած յանցանքները եւ մեր չգիտցածները, ինչ որ ծրագրեցինք եւ ինչ որ անծրագիր ըրինք, ով Տէր։ Ներէ մեզի, նոր կեանք տուր մեզի։ Շնորհակալ ենք քեզմէ քու շնորհքիդ համար։ Շնորհակալ ենք քու սիրոյդ համար եւ ողորմութեանդ համար։ Փառք կու տանք քեզի, կը գոհանանք քեզմէ, Հայր, Որդի եւ Սուրբ Հոգի։ Ամէն։ Մեր սիրայօժար նուէրները բերելու ժամանակն է։ Տէրունական աղօթքով պիտի վերջացնենք մեր պաշտամունքը։ Հայր մեր, որ յերկինս ես, սուրբ եղիցի յանուն քո, եկեսցէ արքայութիւն քո, եւ եւ երկրի, զաց մեր անապազօր տուր մեզ այսօր, թող մեզ զպարտիս մեր, որպէս եւ մենք թողունք մերոց պարտապանաց։ Եւ մի տանիր զմեզ ի փորձութիւն, այլ փրկեա ի չարէն։ Զի քո է արքայութիւն եւ զօրութիւն եւ փառք յաւիտեանս, եւ հիմա մեր Տէրոջը Յիսուս Քրիստոսի անհուն շնորհքը, Հօր Աստուծոյ անպատմելի սէրը եւ Հոգւոյն Սրբոյ հաղորդակցութիւնը ձեր բոլորին հետ ըլլայ։ Ամէն։